Right, ito naman yung nahukay namin, oh. Alakdan. Pagkatapos nung sawa, ito naman yung nakuha namin, oh. Alakdan. Grabe, oh. Laki. Laki ng alakdan. Kain na ito. Yung balato. Kain! Sige. Kain na kayo. Meron pa din balatong. Meron pa din balatong. Ano? Alakdan naman yung nakuha namin, no. Dito namin nahukay yung ano, yung sawa at saka yung alakdan. Yan, oh. Diyan sa pinaghuhukayan ni Parin Jojo.